Ndashaka iyi foto Imana iyifotore, kandi turayifuza mu gihugu cyose: ubumwe hagati mu bakozi b'Imana, ubumwe hagati mu bakristo, ubumwe hagati y'abadutwara, ubumwe hagati y'imigambwe, ubumwe hagati y'abantu bose muri kino gihugu. Haleluya! Ndashaka bihere ngaha mu bakozi b'Imana. Amen. Byose byapfiriye ngaha mu bakozi b'Imana, muri twebwe abakozi b'Imana nishiremwo, kandi byose bigiye gusubira gukirira ngaha nyene mu ishengero, mu bakozi b'Imana. Amen. Haleluya, haleluya! Imana itubabariye nk'ishengero ry'Uburundi aho hose twitwaye uko bidakwiriye. Imana itubabarire nk'ishengero ry'Uburundi aho hose twankanye. Imana itubabarire aho hose twashengejanye mu butungane. Imana itubabarire aho hose tutafatanye mu mugongo. Imana itubabarire aho hose tutagaragaje urukundo twabwirizwa kwerekana. Imana itubabarire aho hose tutashoboye kuba icyitegererezo kizima Imana yifuza ko tuba muri kino gihugu. Imana itubabarire ku byaha byose ishengero ry'Uburundi twakoze. Inyuma yo kutubabarira, idusuke ku buntu bwayo butubashisha gukora vya bindi biri mu mutima wayo ndetse no mu vyiyumviro vyayo. Amen.